Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Görüntüsüyle, göze, tadıyla, damaklara hitap eden hem basit hem lezzetli hem gösterişli bir tatlı. Misafir sofralarını, gün sofralarını süsleyecek muhteşem bir lezzet. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Klasik su bardağıyla 2,5 su bardağı toz şekerimi tencereme aldım. Üzerine 3 su bardağı suyumu ekliyorum. İçerisine ince bir dilim limon ilavesi yapacağım. Şerbetimi orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra ocağımı kısacağım. Kısık ateşte 20 dakika daha kaynatmış olduğum şerbetimin altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Evet, şimdi de tatlımın iç dolgusunu hazırlamaya başlıyorum. Yarım su bardağı irmiğimi tencereme aldım. Üzerine 1,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Sürekli karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Kaynamış ve de koyulaşmış olan muhallebimin üzerine bir paket vanilya ilavesi yapıyorum. Tekrardan şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Kremamız ve şerbetimiz soğarken biz de tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi eritmiş olduğum dolu dolu 2 yemek kaşığı tereyağımı yoğurma kabına alıyorum. Kolay yoğrulması için sıcak ortamda biraz beklettim. Sizin tereyağınız sertse eritebilirsiniz. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum tereyağımın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yarım çay bardağından bir parmak eksik sütümü de ekliyorum. Yine yarım çay bardağından bir parmak fazla olacak şekilde irmiğimi de ilave ediyorum. Ve dolu dolu bir çay bardağı Hindistan cevizini de ekliyorum. Bu tatlım için bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı da maya kullanıyorum. Malzemelerimi ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine toplamda 2 adet yumurtamı ilave ediyorum. Yumurtanın tekinin sarısını üzeri için ayırdım. Yumurtayı da ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra toplamda 2,5 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu tarifim için 2,5 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Evet, hamurum koyulaşana kadar spatula ile koyulaştıktan sonra elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Gerçekten görüntüsü, lezzeti muhteşem oldu arkadaşlar. Bu ölçülerden tam dolu dolu bir fırın tepsisi ve de 5-6 tane de fazladan arttı. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, hamurumu yoğurdum. Bu şekilde tezgahıma alıyorum. Hiç bekletme yapmadan cevizden daha küçük parçalar koparıyorum. Ve bu şekilde silindir haline getirip kandil simidi yapar gibi iki ucunu bir araya birleştirip tepsime yerleştiriyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalıma alakalı görüş ve düşüncelerinizi bildiren olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bütün tariflerimi anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalışıyorum. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmında merak ettiğiniz soruları yöneltebilirsiniz. Gördüğüm an dönüş yapıyorum.
Evet, bu tarifimden 600 gramlık tepsiyle bir tepsi tatlı çıktı. Biraz da arttı arkadaşlar. Şayet artsın istemiyorsanız hamurları bir tık daha büyük yapabilirsiniz. Normalde bu malzemelerle dolu dolu bir tepsi tatlı çıkıyor. Fakat galiba ben biraz bezeleri küçük tuttum. O yüzden birazcık arttı. Onu da ayrı yapıyorum. Evet, bu şekilde bir tepsi ve de birkaç tane de bu şekilde arttı. Onu da göstermek istedim size. Yapmış olduğum tatların üzerine bu şekilde bastırıyorum elimle, çok hafif bir şekilde. Ve ayırmış olduğum yumurta sarısını güzelce her tarafına eşit miktarda sürüyorum. Ve tatlarımı yaptım, hazırladım. Üzerine yumurta sarısını sürdüm. Bu şekilde soğumuş olan kremamın üzerine aşağı yukarı 4-5 yemek kaşığı kadar süt ilave edip biraz yumuşatıyorum. İçerisinde irmik olduğu için bekleyince ister istemez koyulaşıyor arkadaşlar. Ve yapmış olduğum muhallebimi böyle bir sıkma torbasına aldım. Tatlarım tam ortasına aşağı yukarı bir çay kaşığı olacak şekilde bu şekilde sıkıyorum. Ben sıkma torbası kullandım. Siz dilerseniz kaşıkla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, muhallebimi de ekledim tatlılarıma ve üzerine birer adet badem yerleştiriyorum. Ben tatlılarımı süslemek için badem kullandım. Siz dilerseniz ceviz, fındık, fıstık da kullanabilirsiniz. Ama ben bademi bu tatlıya çok yakıştırdım gerçekten. Tatlarımı 200 derece fırında 20 dakikada pişirdim. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, bu şekilde tatlarım fırından çıktı. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. İlk sıcaklığı geçen tatlımın üzerine soğumuş olan şerbetimi ekliyorum. Tatlımız ılık, şerbetimiz soğuk olacak. Yapmış olduğum şerbet ölçüsü de tam denk geldi arkadaşlar. Bu şekilde şerbetle buluşturmuş olduğum tatlılarımı yarım saat 40 dakika dinlenmeye bırakıyorum şerbetin çekmesi için. Evet, görmüş olduğunuz gibi tatlılarım şerbetini çekti. Gayet de güzel oldular. Görüntüsüyle, lezzetiyle inanın muhteşem oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet bu tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, bu şekilde dinlenmiş olan tatlarımı tabağıma alıyorum ve size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten gün sofralarını, misafir sofralarını, özellikle bayram sofralarını süsleyecek harika bir tarif oldu. İçerisinin kaymak dolgusuyla, üzerindeki süslemesiyle gerçekten muhteşem bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, siz tatlarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.